Ia, faafetai i le alofa o le Atua. Ia, viia le Alii i lenei afiafi. Ia, i le toafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso, ia, ou te faatalofa atu ai i le mamalu ma le paia o le tatou atunuu o lo o faapena ona maua mai lenei polokalame i lenei afiafi, o lena ua uma ona maea ona paelago, ia, ma faapena ona faatalofa atu le fofoga o le polokalame. Ia, ae na o se toe faapai atu, faafetai i le Atua i lenei avanoa ua tatou maua tatou te mafuta i lenei afiafi. Talitonu le manatu, ia, o lena sa faapena ona tatou ulufale i ona malumalu paia i lenei aso i sauniga, ia, aemaise foi o la tatou viiga fai faatasi i le Atua i lenei afiafi, ia, po o lenei foi aso, ia, e foi ai le viiga i le Atua. Ae faafetai mo lenei avanoa, ia, ua tatou maua i lenei afiafi, ia, tatou te fai sa tatou faigalotu i lenei afiafi. Faafetai foi i le polokalame, ia, aemaise o le faatonu ma i latou mamalu o le polokalame ua maua lenei avanoa tatou te failotu faatasi ai i lenei afiafi. Ia, ae tatou te le i amata la i lenei afiafi, ia, o le a tatou o atu i sa tatou tatalo. Ia, tatou te tatalo i le Atua e fesoasoani mai i lenei afiafi ma taitaiina i tatou i lenei afiafi, mea uma tatou te faia, ia foi ai lava le viiga ia te ia. Ia, o le a tatou ifo ma tatalo, a maea le tatalo, ia, ona tuu atu lea i le polokalame mo se tatou pese, ia, ona faapena lea ona faagasolo ai le tatou faigalotu i lenei afiafi. Ia, faapena ona nono mai lou ao, ia, o le a ou faia sa tatou tatalo, ia, e amata ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Lo matou Atua silisili ese, ia, o le agaga lava o le faafetai i lenei afiafi ua matou lagonaina lo matou Atua. Lenei aso sa faapena ona faafeagai lau fanau, ulufale atu i ou malumalu paia, aua ou viiga aemaise foi, ia, ma tapuaiga ia te oe i lenei aso. Ia, sa talitonu le manatu, ia, sa i ai le upu faauuina a le Atua na fafagaina ai o matou agaga i lenei aso, Tama, i la matou faalogologo, la matou faafogafoga foi lo matou Atua e fetalai, viia lava lau afio. Faafetai ua iu manuia lenei aso i ona tapuaiga lo matou Atua. Lenei foi afiafi, ia, lenei ua matou amatalia lenei polokalame, ia, o se polokalame luga o lenei agaleo lo matou Atua, le amataga o lenei vaiaso, ia, e amata lava ia te oe mea uma, e toe faaiu atu foi ia te oe mea uma. Lo matou Atua, ia, o le agaga o le faafetai, faafetai i lau tausia i matou lau fanau, faafetai i lau faamalologa, o le meaalofa o le ola ma le malosi. Aua o taeao uma ma aso uma matou te ala mai ai lo matou Atua, e fou ai pea lou alofa aemaise o lou faamaoni ia i matou lau fanau. Faafetai tele lo matou Tama. Faafetai i lau tausi aemaise o lau foai i le ola, aemaise o le faamalologa, so o se faamanuiaga i mea o le tino, aemaise o faamanuiaga faaleagaga lo matou Atua i totonu o aiga, totonu o lenei atunuu o lo o matou i ai, Tama, o lo o matou nopiai ai, aemaise so o se tafa o lenei lalolagi o lo o faapena ona maua mai ma faafogafoga mai lenei afiafi, Tama. Faafetai o nisi o itu o lenei lalolagi o lo o faapena ona malamalama pea faatoa aulia le taeao, eseese taimi lo matou Atua, o lenei afiafi, ia, ua agai mai le po o lenei itu o lenei lalolagi. Faafetai tele lo matou Tama. O le agaga faafetai i lenei polokalame lo matou Atua, ua maua sa matou avanoa, ia, matou te o atu ai ia te oe, faapena ona e faamanuia mai. Agalelei mai lenei afiafi mea uma lava lo matou Tama, o pesepesega faaleagaga lo matou Atua, aemaise foi o lau faamalosi mai i lau upu, ia, faamanuia lau afio, faamanuia i lau upu o le a faapena ona faamalosiau ia i matou uma. Ia, ae le gata i lea, o le faafogafoga mai foi o lau fanau, ia, po o se isi lava o lo o faapena ona maua mai lenei afiafi, ia, faamanuia atu i ai lo matou Atua. Ia, alu ma le mana lau upu lenei afiafi, pau se eleele lelei ma fua mai, aua sou viiga lo matou Tama. Faamanuia foi lenei alaleo i le faatonu aemaise o le pulega o lenei alaleo lo matou Tama, i susuga i faafeagaiga o faletua o tamalii o lo o faapena ona galulue ai lo matou Tama i lea aso ma lea aso. Ia i ai lau faamanuiaga ia i latou. Ia, o le matou talosaga lenei afiafi, faamanuia mai lo matou Atua. Amataina lenei polokalame i lou viiga, a matou te faaiuina foi lo matou Atua i lou viiga. A matou tatalo, faamagalo sa matou sese lo matou Atua, ni mea matou te le tonu ai ia te oe, ia faamamaina i matou le toto o lou Tamai Mamoe lo matou Tama. Father, we ask you for your presence and also your anointing, Father God, before we start this program tonight. I pray, Lord Father God, for your blessing, Lord Jesus. I also pray for your anointing, Lord Father. Not only us, oh Father God, from this side, but those who are hearing my voice right now, Lord Father, I pray that you bless them, Lord Father. Bless their hearing. Whoever is joining us tonight, Lord Father God, and is watching this program, Lord Father, I pray that your word, Lord Father God, will reach them, Lord Father, and bless them, Lord Father God. Faamanuia lenei afiafi, ia foi ia te oe le viiga, ona o Iesu. Amene. Amen. Le Alii e le Atua e, matagofie ai viiga a le Atua sa tatou faalogologo ai. Ia, i lenei afiafi, faafetai i le Atua. O le a tatou o atu i le faitauina, ia, o Lana Afioga Paia i lenei itula o le afiafi. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, ia, e maua mai lea i le tusi a Numera, tusi o le Feagaiga Tuai, tusi a Numera lona mataupu e 14. Ia, e amata lona faitau i le fuaiupu e 36, ia seia oo i lalo i le fuaiupu e 44. Maua mai le tatou tusi faitau i lenei afiafi i le tusi a Numera lona mataupu e 14, fuaiupu e 36, ia seia oo i lalo i le fuaiupu e 44, 44. Faapea lona faitauina, O tagata foi na auina e Mose e asiasi i le nuu, ma latou toe foi mai, ma faatupuina le muimui o le faapotopotoga uma ia te, ia te o latou fai tala leaga i le nuu. O ia lava tagata na fai tala leaga i le nuu, ua oti lava i latou i le mala i luma o Ieova. A o Iosua le atalii o Nuno, ma Kalepo le atalii o Iefune, na ola i laua ai i tagata na o e asiasi i le nuu. Ua talatalaina atu e Mose ia upu i le fanauga a Isaraelu uma lava, ona matuā tele ai lea o le faanoanoa o le nuu. Ona latou usuusu ai lea i le taeao, ma o ae i le tumutumu mauga, ua faapea ane, Faauta, o i matou nei, matou te o ae i le mea na fetalai mai ai Ieova, auā ua matou agasala. A ua fai atu Mose, Se a le mea tou te soli ai le afioga a Ieova, ae le manuia lava lea mea? Aua lava tou te o ae, auā e le o ia, auā e le o ia te outou Ieova, ina ne i fasia outou i luma o e fai a outou ma o latou fili, auā o i ai o latou luma o sa Amaleka, ma sa Kanana, e oti lava outou i le pele, auā ua outou liliu ese iā Ieova. O le mea lea, e le i ai Ieova iā te outou. A ua latou ō faamaualuluga i le tumutumu mauga, a o le ato laau o le feagaiga a Ieova ma Mose e le i tea ese ia ma le togā lauapi, ona o ifo ai lea o sa Amaleka ma sa Kanana, o e na mau i lenā mauga, ma latou fasia i latou, ma tutuli ia te i latou, ua oo lava i Horema. Ia, tau ina faapena ona fesoasoani mai le Agaga Paia o le Atua na te faamatala loto i o tatou tagata i o Lana Afioga Paia, ia o le tusi foi e faapena ona tatou faitauina i lenei afiafi, ia e faapena ona maua mai ai se tatou upu faamalosiau, ia po o sa tatou upu foi a le Atua, Lana Afioga e faapena ona tomatauina ai ia lou soifua aemaise foi o lou nei ola, ia po o se isi lava ua faapena ona faalogologo mai ma faafofoga mai i lenei afiafi, ia e faamatala loto pea Lona Agaga Paia e faamalamalama Lana Afioga Paia i lenei afiafi. Ia, o le a tatou o atu loa i lana upu faamalosi. O le tusi na tatou faitauina i lenei afiafi, ia, o le tusi a Numera 14, fuaiupu na e 36 e faapena ona faagata mai i le fuaiupu e 44. Lua nai fuaiupu ou te fia faamamafaina i lenei afiafi, maua mai ai se auau o le tatou faamoemoe po o sa tatou upu faamalosi foi, ia e faapena ona avea ma taiala o le tatou faigamalaga i lenei vaiaso. Ia o le a tatou amatalia o le fuaiupu e 40 ma le 41. Ia, ae ou te fia aumaia se autū faapenei i lenei afiafi e faapena ona faamalosiau ai ia i tatou i lenei afiafi ma le upu a le Atua e faapea lona faaulutalaina, Ia tatou ō ma le Atua. Ia tatou ō ma le Atua. Go with God. A tatala le tatou mataupu pe faapena ona faatatala le tatou mataupu i lenei afiafi e faapea, e manuia le faigamalaga po o se faamoemoe pe a i ai le Atua. Ae malaia pe le manuia se faigamalaga po o se faamoemoe foi, ia pe a leai le Atua. O le manino ia o le upu a le Atua i lenei afiafi. I le tala na tatou faitauina, ia o le tala i le taimi o faapena ona tulai mai ia Mose, taitaiina le nuu o Isaraelu, na faatonu ai e le Atua ia lana auauna o Mose e faapena ona auina atu ia ni sipai po o ni tagata vaai foi latou te o e vaavaai le nuu o Kanana, ia ae latou te le i sopoia. E toa-12 la i latou na faapena ona tofia e Mose e o atu e faapena ona spy le nuu ma vaavaai pe a mai le nuu. Ioe. Ia na toe foi mai le mataupu lena e 13, ia na sa faapena ona auina atu ai e Mose i latou uma na e toa-12 spies na o atu e faapena ona vaai le nuu. O le mataupu la lea e 14, ua toe foi mai latou, le 12 lea, ia ma latou lipoti. The chapter 13 spoke about Moses sending the 12 men to Canaan to spy the land. Pe latou te o e suesue le nuu pe faapefea mai le nuu na folafolaina e le Atua. And chapter 14, le maua mai la tatou faamalosi lenei afiafi, when they return back from Canaan or the land with their reports, na o mai ma foi mai latou e 12 nei, na o mai ma le latou tala e tau mai ia Mose le mea na latou vaai i le nuu. E toa-10 la i latou. They came with a bad report. Na o mai ma se tala faanoanoa ma se tala faavaivai loto. Amene. Ma se tala foi faapena ona faavaivaia ai le nuu o Isaraelu. Toa-10 lea. Ae na o le toalua tagata na o mai ma le tala fiafia ma le tala e i ai le faamoemoe ola, o le tagata lea igoa ia Kalepo, ia ma Iosua le atalii o Nuno. I laua la ia, ia ua la faapena ona tulai ma faapea atu, ua fai mai le fai, le, le, ia tala a le auvaega ia toa-10, se tatou te le mafaia ia le nuu, o se nuu e faapena ona matautia le teteleo o latou tagata. We can't do it. We can't overcome them. We can't take over because they're huge people. A latou vaai ai tatou, e pei tatou o ni se. Amene. I le vaai na o tagata ia iā latou, ae le o le vaai lea a le Atua ia i latou, e le o le vaai foi lea o le nuu na o i ai, ia i latou ua latou fetanofi lava i latou ma tuu i lalo i latou. Ae pei na o le toalua tagata, fai mai na tu i luga i laua ma faapea atu, leai, tatou te mafaia ona tatou avea le nuu lea. Amene. Ia lea la na foi mai loa, i le fuaiupu la lea, o le iuga na oo i ai le toa-10 lea, fai mai, na faapena ona faaumatia uma e Ieova i latou. Amene. Le fuaiupu lena e 30 o le mataupu 14 na faapea mai, tou te le oo atu lava i le nuu na ou tautō ai, tou te nonofo ai, na o Kalepo le atalii o Iefune, ma Iosua le atalii o Nuno, a outou tamaiti ma outou fai mai ai, e fai i latou ma tagata o taua, ou te faaoo ia te i latou, latou te iloa lava le nuu, le iloa lava le nuu, ua inosia e outou. Fai mai a outou e oti outou tino i lenei lava vao, ua faasiotia e le Atua. Amene. Ua le oo i latou, aisea? Leaga foi ua omai ma le tala faapena ona faavaivai loto. Lea la ua feoti ia i latou ia toa-10, fuaiupu la lea, e toa 36, lea la ua tau atu e Mose i le nuu, le iuga o tagata ia, ua iu i ai le toa-10 lea. Fai mai, o tagata foi na uiina e Mose e asiasi le nuu, ma latou toe foi mai, ma faatupuina le muimui o le faapotopotoga uma ia te ia, o latou fai tala leaga i le nuu. O ia lava tagata na fai tala leaga i le nuu, ua oti lava i latou i le mala i luma o Ieova. A o Iosua le atalii o Nuno, ma Kalepo le atalii o Iefune, na ola i laua i tagata na o e asiasi le nuu, na o le toalua i laua, a ua faasiotia uma e le Atua le aualii lea. Mea la lea na fai mai loa le fuaiupu e 39, ua fai mai le nuu o le a o, a o le faatonuga a Ieova, o le faatonuga a le Atua iā Mose, e leai se isi e oo i le nuu na o le toalua lava tagata. Na sau ai loa le fuaiupu e 39, fai mai ua talatalaina atu e Mose ia upu i le fanauga a Isaraelu uma lava, ona matuā tele ai lea o le faanoanoa o le nuu. Fai mai, ona latou usuusu ai lea i le taeao, ma o ae i le tumutumu mauga, ua faapea ane, Faauta o i matou nei, matou te o ae i le mea ua fetalai mai Ieova, auā ua matou agasala. Ua latou le usitai i le upu a Ieova. O le auau po o le autu o le afiafi nei, ia tatou o ma Ieova. Le amataga o lenei vaiaso, o le amataga o galuega o aoaoga a le fanau, O le manaia ia o se mea ae tatou o faatasi ma Ieova. O le manaia foi ia o se folauga, pe a malie le finagalo o le Atua ia i tatou, tatou te o faatasi ma le Atua. Tatou te faimalaga faatasi, o lo o tatou o ona o Lona finagalo. O le mea muamua la ou te fia talanoa i le afiafi nei e faapea, o le aisea ua le oo ai tagata nei pe faapefea foi ona tatou o ma Ieova, faapefea ona tatou o ma Iesu, faapefea ona tatou folau faatasi ma le Atua. How can we go with God? Mea muamua, e le mafai ona tatou o ma le Atua pe afai tatou te le usitai i le Atua. Amene. E le mafai ona tatou folau faatasi ma le Atua pe a tatou faalogo i Lana upu, ae le usitai i Lana upu. Pei ona ou fai atu i le fuaiupu e 30, na, na fai i le Atua, the verse 30, God specifically said to Moses, only two people will reach the promised land. All of them, e leai se isi e oo i le nuu. Na o le toalua i laua. Tou te le oo atu lava i le nuu na ou tauto ai tou te nonofo ai. Na o Kalepo le atalii o Iefune ma Iosua le atalii o Nunu. O le fetalaiga lena a le Atua ia Mose. Ae peitai, ua le usitai le nuu. Ua uma ona fasiotia e le Atua i tagata e toasefulu, fai mai ua latou faanoanoa, ona latou fai atu, fai ifo lea ia i latou ua usuusu i le taeao po, ma ua latou faapea ifo, Faauta o i matou nei, matou te o ae i le mea ua fetalai mai ai Ieova, auā ua matou agasala. E le o se fetalaiga lea a Ieova na fai ia i latou. O isi taimi, e tatou te faapea la tatou te o ma le Atua, ae le iloa, o lo o tatou oa na o tatou. Na o tatou lava lea tatou te faimalaga aisea? Leaga e le mafai e se tagata le usitai ma se tagata le faalogo i le upu a le Atua ona la savavali faatasi ma le Atua. Amene. O le le usitai o tagata nei, ua latou maua ai le loto faamaualuga i le mataupu, i le fuaiupu e 44, fai mai, ua latou ō faamaualuga i le tumutumu mauga. Ua latou ō faamaualuga. Taloga a tatou te, a tatou le ō ma le Atua, ua tatou le usitai i le upu a le Atua, ua tatou le usitai foi i le Afioga a le Atua. E le mafai ona sau le Atua tatou te savavali faatasi. O le faamalosi i le afiafi lenei. Le a le mea ua fetalai i le Atua, la foi nei aso le laugaina foi le upu a le Atua. Fai mai le Atua, faamagalo. A mea tatou te le faamaualalo ai ma faamagalo. A fai mai le Atua, leai, e le o le taimi nei e fai ai le mea lena. O le manaia ia o se folauga ae faapena ona tatou o ma le Atua. Faafesili, aisea le mea e moomia ai le Atua? O le tali, ona e silafia e le Atua mea uma lava. E silafia e le Atua ia le tatou tu i luga, e silafia e le Atua pe a tatou taoto, na e talanoa ai le Salamo e 39, Psalm 139, fai mai, You have searched me, Lord, and you know me. You know when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways. O tatou ala uma lava e malamalama lelei ai le Atua. Le mafuaaga na e moomia ai ona tatou usitai i le finagalo o le Atua. Le isi tagata ua leva ona fai atu ai le Atua e faagalo ma faatea. Le isi tagata ua leva ona faapea mai ai le Atua, fai atu ai faamaualalo ia. Alofa ia, ia ae le o usitai. Amene. O le isi tagata faapea atu ai le Atua, aua le faia le mea lena, usitai i lau upu, ia e faapena ona aua toe faia lena mea e le tusa ma lou finagalo. Ae le mafai lava. Nisi taimi, o tatou faapea lava, o le fetalaiga lea le Atua, ua o le tala lena a tagata ia. Fai mai, ua fetalai mai ai le Atua. Ua fetalai mai le Atua. Ae latou te le iloa, e le o le Atua lea e fetalai. Taua i o la tatou malamalama. Taua la tatou iloa lelei o le Atua ma Lona finagalo. Aisea? A tatou le usitai i le finagalo o le Atua, tatou faamoemoe i le malosi o le tagata ma la tatou iloa, e le mafai ona savali le Atua ma i tatou. Mea lona lua o le faamaualuga, arrogance. O le upu na e sau i le faapalagi e faapea o le presumption, a liliu pe tuu i se isi uiga faapea o le prideful or arrogance, o le, o le loto foi lele e fai lava le mea manao ai le tagata ia. Na e sau i le, i le fuaiupu lena e 44, o le mataupu lava lena. Hallelujah. Fai mai, Nevertheless, in their presumption, they went up towards the high hill country Though neither Moses nor the Ark of the Covenant moved from the camp. Ua latou oa mai latou. Presumption, o fai mai o le faamaualuluga, o le faa-Samoa e faapea, a ua latou faamaualuluga i le tumutumu, ua latou o faamaualuluga i le tumutumu mauga, ua latou o, ae le gata na latou o, e leai se Atua, a ua latou o foi, ua latou faamaualuluga. O le isi auala lena e tatou te le savavali faatasi ai ma le Atua. Fai mai, e le savali le Atua ma le tagata faamaualuluga. Talanoa o le Tusi a Iakobo. God opposes the pride and grants grace to the humble. Fai mai e savavali faatali le, faatasi le Atua ma tagata e faapena ona loto maualalo. O le isi vaega lena e mafai ona tatou amata ai ma tatou savavali ma le Atua, ina ua faamaualalo o tatou loto i le Atua. Le a se mea e sese ai, le a se mea ua tatou faia e le tusa ma le finagalo o le Atua, na o le faamaualalo lava. Aisea? Leaga e le mafai e se tagata faamaualuga ona savavali faatasi ma le Atua. Mea muamua, ua tatou le usitai i le Atua, ua tatou le usitai i le upu e mafua ai ona tatou le savavali ma le Atua. Mea lona lua, ua tatou maua le loto faamaualuga. Le a le mea na faamaualuga le tagata? Sometimes we put our trust in our human wealth, material wealth. We put our trust on our jobs, on our business. Ua manuia le pisinisi, ua manuia le whanau, ua tele a tatou tupe, ua faamanuia le Atua, ona tupu ifo laia o le loto ua faamaualuga, ua tatou le moomia le Atua. But I tell you, pe tatou te manuia faaletino, o le manuia atoatoa o le faaleagaga, ma le tino, pe a i ai le Atua i mea uma tatou te faia. Amene. O le mea mulimuli i le afiafi lenei, o le mea ua faapena ona, o le vaega e faapena ona mafai ona tatou savavali ma le Atua, pe a sao la tatou faalogo, pe a tatou lelei la tatou faalogo i le Atua. O le tele ia o mau leo i lenei vaitau. Amene. I luga foi o le social media, a e le nofo e te faalogologo lelei ma e toaga e faitau le upu a le Atua, e mafai ona faaseseina oe i lau faalogologo. Ua avea le mea moni ma mea sese, a ua avea le mea sese ma mea moni. Amene. Aleluia. Vaai i le system nei, e toasefulu na fai mai e leaga le nuu ae na o le toalua. Ana faapea la e tuu mai le system o le lalolagi, e malo le vaega lea e toasefulu, ae peitai, e le mafai ona avea le toatele e avea ai se mea e le moni ma mea moni. Leai, e tu lava le Atua. O le mea moni lava o le mea moni. Ae a lelei la tatou faalogo, we need to hear God right. We need to understand His voice. How can we understand God's voice? How can we hear Him right? When we stay focused, when we stay in His Word. Pe a tatou mafuta i le Atua i le tatalo i aso uma, pe a tatou mafuta i le Atua i Lana upu, His Word will speak to us. His Word will tell us what to do. His Word will show us. Pei o le tatalo a Tavita na i le Salamo e 25, fai mai, le Atua e, ia e faasino mai ia te au ou ala, ia e faapena ona e aoao mai ia te au ou magahala. Amene. Show me your ways and teach me your pathways. So o se mea lava e manao ai Tavita e fai le Atua e fesoasoani faasino mai. Aisea? E masani ia Tavita i le leo o le Atua. E faapena foi o tagata nei, e le iloa e tagata nei, ua uma ona fetalai le Atua iā Mose. Na o pau ia tagata e oo i le nuu na folafolaina. Ae peitai, ua latou fai mai, ua fetalai mai ai le Atua. Na na fai mai ai le fuaiupu na, faaiuga o le fuaiupu e 40. Mai ua fetalai mai le Atua ia i matou. Ua fetalai mai le Atua, matou te o, aisea, o le fetalaiga a le Atua. Ua uma ona fetalai mai le Atua, e le i fetalai le Atua, aisea. Ua uma ona fetalai le Atua i lana auauna. Le a foi se mea ua fetalai ai le Atua ia te oe? What is God saying to you right now? Le a se mea ua faapena ona fetalai atu ai le Atua ia te oe e ala i le upu a le Atua na laugaina e lana auauna i lenei aso i le pule laa? Fetalai atu le Atua ia te oe, faagalo, faamagalo, ia e alofa, tuu ia le loto faamaualuga. Le a se fetalaiga a le Atua? Sui nei loa lou olaga ma faapena ona e faalagolago, e manuia le tagata e faalagolago i le Atua, ae malaia le tagata e faapena ona faalagolago i le tagata. Amene. O mea na e faapena ona avatu tatou te faamalosia ai ma faapena ona avea ma se faamalosiau ia i tatou i lenei vaiaso, aua ne i pei tatou o tagata o Isaraelu. Na faataatitia uma e le Atua i latou i le vao le 40 tausaga, na faapena na faataamilo e le Atua i le vao, ona o le muamua le usitai. Lona lua o le faamaualuluga. Lona tolu, e le masani lava i le leo o le Atua. Fai mai le tala, le isi tala, fai mai, God only took one night to take them away from Egypt. But Moses took 40 years trying to take Egypt away from them. E tasi le po na aveesea mai e le Atua le nuu o Isaraelu mai le nuu o Aikupito, ae 40 tausaga o taumafai lana auauna o Mose, taumafai le Atua e aveese mai Aikupito mai totonu o tagata Isaraelu. Aisea? O le ifo i tupua, o le le usitai, o le muimui, o le complain, o mea uma ia, ae ou te talitonu e aoga le faamalosi mai o le upu a le Atua lenei afiafi. Tatou malaga e pei ona i ai le tatou autū lenei afiafi, tatou o faatasi ma le Atua. E lelei lava le tatou o ona ua fai mai le Atua tatou te o. Pei ona fai mai le auauna a le Atua ia Mose, le Atua e le alu ou te le alu, a e le alu ou te le alu. Seiloga e te sau ta te o faatasi e aumai lou nuu ona ou alu lea. E faapena se manatu i lenei vaiaso. Le amatalia lenei vaiaso, o la tatou tatalo foi na le Atua. Tau oe afio mai oe e taitai la matou folauga e manuia uma i mea uma. Taitai la matou folauga lenei afiafi. Lord, come and guide us, direct our ways and show us and direct us this week. Faailoa mai lou finagalo, mea e le tusa ma lou finagalo ia e faailoa mai ia te i matou, ina ia aua ne i o matou faia so matou loto, a ia faia le finagalo o le Atua. Lenei afiafi, a foi sau faafogafoga mai i le upu faamalosi a le Atua, ia tatou usitai i le upu a le Atua. Fai mai le tala a Iesu, na o ia lava o le upu moni, le ala ma le ola. Amene. I am the truth, the way and the life. Na o Iesu lava. Afai foi na te faafofoga mai i lenei afiafi, o lo o na ona e ui se mea pogisa po o se faafitauli foi o te faamalosi ia te oe, e tasi lava le mea e manuia ai, o le tatou toe foi i le Atua, o le tatou tuu i le Atua e sau e taitai la tatou folauga. Faaolataga a Iesu Keriso o se mea fuaifua. The salvation of Jesus Christ is a free gift. Mai le tala a le Tusi Paia fai mai o latou uma ua finagalo le Atua, ua alofa i ai le Atua, mai ua la, ua ia fuaina mai ai lona alo Iesu Keriso. Amene. E avea i latou ma fanau a le Atua pe faapea tatou te talitonu ia te ia, ia te ia ma le loto faamaoni. Amene. Talitonu ia Iesu Keriso na aumai e lona tama ina ia maliu mo i tatou. Ia o le faamalosiga i mo i tatou i lenei afiafi. Ia faapena ona tatou o ma le Atua. So se mea, amataga o galuega, ia tatou o ma le Atua. O aoga a le fanau, tatou o ma le Atua. O le taitaiga o lou aiga, tatou o ma le Atua. O lenei tausaga i fuafuaga uma o lou aiga, so o se mea tonu ekalesia, tatou folau faatasi ma le Atua. Let's go with God. If God is with us, nothing can come against us. A i ai le Atua ma au le Atua ma i tatou, e leai se mea e faapena ona faasagatau mai ai tatou. Tatou o ma le Atua, amata ma le Atua, tatou toe faaiu foi i le Atua. Aua ne i pei tatou o tagata Isaraelu, e amata i le Atua, faatuatua i le Atua, e vaai le vavega, e vaai i mea na fai e le Atua, ae uma ifo ua toe foi ma fulitua i le Atua. Ia faamanuia le Atua i lau faafofoga i le upu a le Atua i lenei afiafi, ia faapena ona faamalosiau ai ia i tatou i lenei afiafi, amataga foi o le tatou vaiaso lenei, ia tatou o faatasi ma le Atua e faamanuia mai le Atua. I pray that this word will fall into a good soil. This seed that I preached tonight will fall into a good soil. Ia fua mai, ia faapena ona viia i le Atua. Ia o lenei afiafi, ia o le upu na le Atua, e faapena ona faamanuia ai le tatou faafofogaaga i lenei afiafi. Ia faamanuia le Atua, faapena ona faamatala loto ia, ia na afioga paia, faamalamalama atu i o tatou tagata taitoatasi. Ia o le a faapena, ia ona avatu le tatou polokalame, ia tā mai sa tatou pese, ia ona foi mai lea, ia ona faia lea sa tatou tatalo faamanuia, ia ma faauma ai le tatou mafutaga i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo, ia faafetai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai. Mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai. Mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe. Sii ae lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. Galulue mea uma mo au. Silafia e ia oʻu manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea. Olo lelei, lelei mea uma. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe. Sii ae lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe. Sii ae lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. E lelei, e lelei oe. Ia, faafetai i le pese matagofie o faapena ona taina atu tatou te faafogafoga i lenei afiafi, ia, mai le vavau lava e oo i le faavavau, ia e tumau lava le Atua ia i tatou. Ia, o lenei afiafi, pei ona ou talanoa atu i le upu a le Atua, ia tatou o faatasi ma le Atua. Ia tatou o faatasi ma le Atua. E le mafai ona amatalia lenei vaiaso pe a tatou te le valaaulia ia le Atua e faapena ona afio mai o tatou loto ma faapena ona tatou talia aloaia o Ia e avea ma tatou Alii ma o tatou Faaola, ia e faapena ona taitai tatou i lenei vaiaso. Ia tatou te le i faaiua la lenei polokalame i se tatalo, muamua ona ou fia faia ma invite oe e te mulimuli mai le tatalo nei tatou te faapena ona valaau i le Atua e tatala atu lou loto e afio mai le Atua ma faapena ona taitai la tatou folauga. Faapea le upu o le tatalo nei o le faaolataga, o le tatalo nei e te faapena ona e faapea atu ai i le Atua, ia afio mai ma nofo tumau ia te au, ma taitai ia te au, seia oo lava ina e valaau, ina ia toe valaau atu au, o lo o e nofo tumau pea i totonu ia te au. Tatalo mai faamolemole, i lenei upu o lenei tatalo faamolemole, le Atua lo matou Tama, faafetai i lenei afiafi, ua matou faalogologo i lau upu, a matou le o faatasi ma oe, e le mafai ona matou manuia. Iesu Keriso lo matou Alii, pei ona fai pea mai lau upu, lenei afiafi lo matou Atua. Aua ua faapea lava ona alofa mai oe le Atua i le lalolagi, ua ia foaina mai ai oe Iesu Keriso, ina ia faapena ona maliu i luga o le satauro. O ai lava e talitonu ma te faatuatua atu ia te oe Iesu, e faaolaina ia lo matou Atua. Afio mai lou nei loto, o au o le tagata agasala, tatala atu lou nei loto, e faapena ona e afio mai, avea oe ma tupu ia te au. Nofo mau ia te au, ma ia e taitai ia te au. Faafetai Iesu i lau faaolataga, ua manuia ai lou nei tagata, ona o oe Iesu. Faafetai lo matou Tama. Faafetai i lenei afiafi i lau upu, sa e faamalosiau mai ai ia i matou. A matou le o faatasi ma oe, e le manuia sa matou faigamalaga, e le manuia foi se faamoemoe matou te faia. Matou te faapena ona faafetai atu ia te oe lo matou Alii o Iesu Keriso, auā ua uma ona e faia le taulaga e tasi ae afe o le taulaga ola lea na e maliu ai luga o le satauro. Ua avea ai i matou o tagata ua faapena ona faaolaina i matou mai le taui o le agasala o le oti lava lea lo matou Atua. Matou te valaau atu ia te oe ia e afio mai ma e nofo tumau ia i matou, taitai la matou faigamalaga lenei vaiaso, taitai la matou galuega o fanau aoga i totonu o polokalame uma, so o se mea, so o se matata, so o se tiute lo matou Atua, matou te faia lo matou Tama, matou te moomia oe le Atua e te sau, e te afio mai ma taitai o matou tagata taitoatasi lo matou Tama. Faamanuia la matou faigamalaga i lenei vaiaso. Faamanuia lo matou Atua i galuega, faamanuia i tiute ma faiva o aoga a fanau lo matou Tama, so o se faiva o lo o gafa ma i matou Tama, ia faapena ona faamanuia lau afio. A au oe ma i matou lo matou Atua, e leai se isi e faasagatau ia i matou Tama, matou te tatalo, ia maua i matou le loto mamā, maua i matou le loto maualalo, maua i matou le loto faamagalo, maua i matou le loto faapena ona matou ava pea i lau upu ma mata'u i lau upu Tama, auā e manuia i matou. Faamanuia lenei alaleo, polokalame uma lo matou Atua i le faatonu aemaise le mamalu o le ofisa i susuga i faafeagaiga ma faletua, i latou o lo o galulue auā lenei auaunaga, ia e faamanuia ia i latou Tama, ia latou faiva alofilima lo matou Atua. Faamanuia foi so o se tasi o lo o faafogafoga mai lenei afiafi, lagona mai lou nei leo Tama so o se tafa o lenei lalolagi, ia e faamanuia atu ia i latou Tama, faapena ona e agalelei lo matou Atua. O le matou tatalo lenei po lo matou Tama, ia pau lenei upu i o matou loto, ma o matou manatu ai, ma matou faapena ona talitonu ia te oe, a leai oe mai matou, e le manuia se mea matou te faia. Ia foi ia te oe le viiga lenei afiafi, faamanuina lou suafa Iesu lo matou Alii Faaola. Faamagalo ia i matou ia matou sesē ma mea matou te faia e le tusa ma lou finagalo. Faamagalo taitoatasi ia i matou la matou faatoesega lenei aso Tama, e agasala i matou le vaai o matou mata, o la matou tautatala lo matou Atua, o matou fetagofi o matou lima, o le savali lo matou Tama e oo i manatunatuga lilo i o matou loto, e agasala ai lava le tagata Tama, o le va i matou Tama ma o matou matua. So o se tagata Tama e va i matou ma so o se tagata Tama e agasala i matou, aemaise la matou va ma oe Tama. Faamagalo i matou. Avea le toto o lou Tamai Mamoe, e faapena ona faamamaina ai i matou. Father, I pray and I command your blessings, oh Father. Bless each and every one of us. Bless this PMN, Lord Father God, this studio, Lord Father God, this platform. I pray that you bless each and every one of them, oh Father God. Our dear nation of Samoa, whoever is watching us tonight, I command your blessings, oh Father God. Faamanuia lo matou Atua, viia oe lenei afiafi. Ia foi ia te oe le viiga i so o se mea matou te faia, aua ne i ai matou, a ia tumau ia te oe. E faavavau, faavavau lava, ona o lou suafa Iesu ua matou ole ma matou valaau atu ai nei. Amene. Amene. Ia, faafetai tele mo le avanoa, ia, ki'ina mai lenei afiafi tatou te fai tapuaiga ai le Atua, ia tau ina faamanuia tele le Atua i lau faafofogaaga Samoa, so o se tafa o lenei lalolagi o lo o e maua mai lenei polokalame lenei afiafi, faamanuia le Atua, faamanuia foi le Atua i le ofisa, ia aemaise foi o le mamalu o le tou ofisa, le tatou faasalalau, faamanuia tele lava le Atua, aemaise foi le fofoga o le polokalame lenei afiafi, ia faamanuia le Atua ona o le suafa o Iesu, tatou toe feiloai se aso. Amene, amene, tofa soifua.